Kei hin da, na lunglhai na hilou, na dei chu he a, ken bol jou lou. Selei tui kino, ka pal lai hin, kipalna tam ding lou, ihim di. Ahin na lungsetna nei kai si. Pa me. Tu chun la hung kilom deu in la anom. Stage kita malanga mi tou lou, nung la dimset kiti jong hi. Gari chunga kinungle phatna bia bia hi tabang hi. Hin tuni hin, langkhat a se mopui lang ho ding sese touna ahitai. Ti chu heu hitin. Ipi jongle tuni hin, Boilhing a Nulen hi akiman nai pon hung thei lou chin. Phat le nikho sotna lou dingin, keima conductor pa abia pan taona hi ni kating, chi jou phat le program aban in chalu te o. Pathen dinga taona nei u te le. Ngailutna lungsetna dimset, hingjing ka Pau Pathen, Pakai nangma in. Tunin tarik 28, kani kitepnau nikho le phat hoitah neipeh uva, Pakai tunin, hiche lai ka bete in sunga, chanu lha jong ding program kani gon uva damna te neipeh uva, tuni khu tah Pakai. Program ti ho man thei a, taona ti ho mang thei a, phat phat neipeh nangma loupi ka thangvah jo uvin ahi, Pakai tun hung kipan tauvin kating, apan apan a top chan gei na Lhagao Theng kithopi in lang. Na thusei ding, na lasa ding, na vahchoi lasa ding ho, tilkhouna thusei ding ho, ijakai jouse nangman panpin kati jo uvin ahi. Mihem in program gon jong lang Pakai nangman na palou a thon in Pakai. Tuni ka lah uva hung jao uvin kati jo uvin ahi. Pakai ka program hi, la pa ni sa noi la to ha le jong la damna neipeh ni ha kichai tah in nangman. Na khut phang a eivopsah ding, hingjing ka Pakai Jesu min a ka tao jo ahi. Le, aban in che tau tin, tuin, limna thusei ding, insung langa Boilhing a Palen, ka Ngamlun ni kou utin, aman phat hin mang phat in tin, chi jou teng aban in che kit ute. Pathen in phat le hun ho eigontopi ho, sah le langa Boilhing te ho sese ahin, sah langa, langa ute langa ho sese kahiuvin. Pathen lungsetna le Pathen phattheiboh ichanna jal uvin, phat le nikho ho boina umlou helin, kimuto khom soh kei uvin, tu phat in kei jong nangho jouse limna thusei thei a kahung din thei jeh in, kakipah in amasan Pa Pathen kahin thangvah in kahi. Nahung lhun til uvin, ban jeh in limnan salam in kibol jou hijongle, tuhin nabonchakei chung uva ngailutna salam kahin pe e, kakipah e. Nabonchakei uvin nachung uva kipana seijou lou thu kahin phongin, Pathen in hitobang phat pha hun pha eipeh jeh uva kimuto khom a, chule program te ho mang khom thei a i umna ho hi Pathen in itaonau le ithumnau asan jeh a, hitobanga hi phat pha hun pha ho iman khom u ahi jeh in, Pa Pathen thangvah in um jing hen. Kakipah e, tuni nikho a chulai mun kin dinga hung ho jouse, nabonchakei chung uva Pakai Jesu Christa min in kalimna le kakipanau nachung uva kahin phong e, kakipah e, chan chu tante. Kipa min, limna thuseina a Palen Ngamlun a kon ngai tauvin, tuhin vahchoi la khat ngai utin, Nu Lamneithing ama konin vahchoi la khat ngai leu hen phante, ama chu aphat lum un lo dingin ini kouvin ahi. Hello, hello. Kipa umin, tuni phat mantam tah eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Nu Boilhing le insung mite ho, tuni nikho a kahin sahdoh ding la hi ahile, Boilhing hi minu khat ahi tah jeh in, minu khat ahina insunga kona, amopohna ho ahilouleh hiche la a kona hi akitilkhou va Pathen in hiche la hi ama amanchah peh a, insung nomtah semdoh thei dingin minu mopohna alen hitin sang kate. Minu mopohna alen na insunga, ji le cha Chate le khang chunga thil pha bol ding a tam nge, dam lai hin khu a. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatna jou poi, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Ka phasep dinga vaikun chu kahi ta. Jan kimei mei kahi poi kei. Nam lentah khat sem dinga sol joh kahi e. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatna jou poi, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Seidoh theilou genthei le hahsatna ho, khutdoh bang eilhun khum ji teng le, Hannah bangin tao ingting kahin khu ahi. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatna jou poi, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Minu pha nunnem le tao jing nu hiute. Hahsat genthei nikho jongle, phunchil louvin thohhat in pang det jing ute. Lunglhom thalhom kahi, Pakai nei panpi. Keima hatna jou poi, Christian insung semdohna dingin nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Nei panpin lang nei lamhil jing jingin. Pathen in phattheiboh tahen. Kipa me. Nu Lamneilhing, vahchoi la ngeitah in sah piuvin. Insung mite dinga jong hi kitilkhouna le puhnatna jong kipa umtah jong ahin. Conductor jong hung kam tam thim in kating. Kalunghal lheh jeng an la sah chu. Kum 10 film kan geldoh jengin. Kum 10 film a, Denmang Vaiyu che ama, hampa bou chu kan geldoh jengin. Lunghal um jengin na, anopna sei bou ve o. Kipa min tu hin aban icha kit u tin, chanu lhahdohna kin hi iman diu tan na. Tuni hin kachanu Neiboilhing hi kalhah lou lai u hi na. Kum hijat lhai hijat chea tuni kalhah na, tuni kalhah got pan u hi. Kipa um kasa lheh jengin, tuni hichun chanu lhahdoh na kin, Nei Boilhing alias Boilhing kiti hi, tunin apali nin lhahdoh ding hin, alhahdoh a kona hi, suna pat a naho ahitai, jan lhah kasei ma banga chu. Suna hilou tak a na tham kha thei lou ding kani ti chu. Tuni ahi jeh chun, tuni hin apali nin lhahdoh in tin, chujou phat le program ban in che taute. Nabonchauvin Nei Boilhing ngailu le ipu ipau custom dungjuiya anute apaten leiset semtil a patsa a dan masapen tah Bible them ho vang chun covenant, the beginning of the covenant ati, hiche kichenna ina phudoh u. Vannoi leiset lodima mihemte in akhang akhanga achi anam dungjuiya custom a achepi diu. I kichennau aja umdan. Phung le chang tinin hiche ja bol dinga vannoi thilsem jouse ajo a thupeh masapen tah covenant. Hiche kichenna hi. Tuni in akhang akhanga ahung chalpeh in Nei Boilhing jong hiche mong thei dinga chu api le apute ho khanga ichi le nam custom dungjuiya ihou dan dungjui uva hiche ho hi koiman apel thei lou. Pathen lungsetna thupeh loupi tah subulhing thei ding le hichea i custom dungjui uva tu le cha be le tute ho, kho le veng ichennauva ahoubunga isem u Pathen jal a mang thei dinga kanao insungte khel in kanu le kapate ho, kapi le pute ho Pathen tohgon in kho le veng khat ana tou phat u, ahouvin ana tungdoh uvin. Tunin hiche asun apa ho, hiche tin nam tin lah jong kana jao kha. Amaho chang tunin mulim ta jongle, hiche kin loupi tah a, adehset in Haopu Ngamkho kanao le Chochong. Abana insung cheh hijong akithokhompi dinga, a u alenpen, Janmang Ngamlal kiti ho, tun khat aumin Khaiyun. Amaho Ngamlun le Vava ahin, kitho dil dil a, insungte thakhel a, chanu, chapa, lha thei ding, kom thei dinga, chanu chapa jong phungchang thei ding, custom a lhahdohna, Pathen lhacha hon jong akichennau suhdetna ho ana nei u hi. Hijeh chun kangaito le Haokip, Kuki chate ho hi min inuisat da uvin tin Haokip khuning lum kei kihi in. Hijongle Bible in thilpha chu nanungdel diu ahi. Koi hijongle thilpha nungdel a Pathen dan le custom dan a kiheite chu Lalpan hiche nam mite chu, hiche insung mite chu, hiche phung le chang chu adalhah lou ding ahi, ati hi. Tuni in Neiboilhing le Gogo chunga jong avel a imu jeh uvin, naote ho jouse le kanu le kapate ho, chi le nam isem u, ibonchauva thakhel in keiho u chan jong nachung uva lemna le kipana le kipa thu Pathen min in ibonchauva thakhel a kahin thon u ahi. Ole, tamsei talouvin Bible theng a hin kadoh tau. Genesis bung 24, chang 57 a pat in chomcha gasim u hite. Hichun amanin jong anungahnu kou lhon intin, ama kamsung dong lhon, dongtuh lhon in, dongtuh ta dinge, tin asei lhon in. Ajeh chu Rebecca akou lhon in ajah a, hichepa toh hin kilhon a nache ding hitam, ati lhon in. Aman jong, che tange, ati tai. Chuphat in amahon anaonu Rebecca chu ajen le apangnu chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujouvin amahon Rebecca chu phatthei aboh uvin. Ajeh a, kanaonu mihem asang, asang, sang som hingnun bangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupha hen, atiuve. Chujouvin Rebekah le asoh numei ho chu akipatdoh uvin, sangan sao ho chunga atoudoh uvin, mipa nung chu ajui tauve. Hitichun asohpan Rebekah chu apuiyin ache tai. Pathen in Bible chang simdoh u chu, Boi Neilhing, Neiboilhing kati uvin keiho vang chun. Ama dingin jong, eiho iche le inam u, iphung ikhai u, i custom u dungjuiyin, ibonchauva dingin, adehset in Neiboilhing a ding le insung mite a dingin jong phatthei eiboh peh tauhen. Anina kaseidoh nom chu, Rebekah hi Isak ji dinga hol ahi. Agache chun, Isak ji dinga holpa agache chun, tuibel, tuikhuh phung khat na hin atouvin, Vo Pakai, Israel hi nang deilhen kahi. Israel deilhen a hi na katoh lou ding ahi. Asempha chu kamou ding kacha ding nahin pe, ti ahi. Agah tauva ahile, nungah melhoi tahtah hung e tiu chu. Ahile, Rebekah hung phat in, ahiche Isak ji ding holpa koma chun, Boinu, kadang ache e kati ahile, He pu, okay. Nadang chai gu kape ding nahi. Abel alip tai. Abana khat asei chu, nasangong ho, ahilouva nagen chu, adang chai nong le kape diu ahi, ati kit nahi. Hallelujah. Hiche phattheibohna chu Pathen in eiho eipeh u ahi. Hijeh chun hiche insunga jong hin, ajouvin kahung lhun a le kanao Ngamlun le Vahboi ahi, Vahvah hin, Haopu le Chochong in, He u, ichennau vangkho le houbung a ichanu Neiboilhing, lai gilga eipeh u hi lhahdoh ding kati ve. Ka u ho toh, naote ho toh, nabonchauva u le nao toh hung uve, ati ahi. Ahile, a unu koma kasei le ama la dammo in kahung ahi. Ahin Neiboilhing chu imacha peh thei neipon, nao ahui phat le anao huina dingin Amazon te toh ajakhom ding tin, pum lhat ni kakipe tai. Chujouvin kanaote ni, Heu, nang nahung ngai le jan hin, khankho dol a custom dungjuiya, Haopu ho loi, Mangcha ho loi toh tamtah kana kimuto tauve. Tunin nangin, eiho insung thakhel le, eiho thakhel a, Boi Neilhing hi, Neiboilhing hi, lhahdohna hung pangin, ati. Kakipah behseh jingin, kanaote hon, keiho jeh ahipon, keiho phat jeh le hoi jeh ahipon. Insung isempau, kanu le kapate ho phattheiboh, alai gilgau, amoute achate le, hichan geiya, i custom a, kiselhah tuna anei jeh uvin. Kanaote ho jong, Lalpa in, insunga cha le nao anei nauva, phung nei ding, chang nei dinga, imoute ho jouse toh, henu le hepa le, iche le nam u phattheina bohtu chun, kanaote jong nam nam cheh uva phattheina boh u. Chule tuhin, kichenna hi, keiho pastor ministry a chun nasatah a kakigel lhah uve. Kichenna hi Pathen in aphudoh masat pen covenant. Kichenna jabol lou nam mite, kichenna jabol lou phung mite, kichenna jabol lou houbung te, Lalpan amelchih. Pathen in ibola kichenna phudoh ham? Pasal chu leiset a kisem ahi, molung tah. Ahivangin avetna ahile thing asat u ahi Pathen in. Pathen khotona hi kidang ahi. Thing asah lou jeh chun nomtah in a imutsah ahi. Achung jong lalou, anoi jong lalou ahi. Anah gu laitah hi, aladoh a, aphe a asuhdoh a. Hiche chu numei asah ahi. Hiche jou chun pasalpa chu Adam asah in, numeinu chu Evi asah tah ahi. Hiva chun kichenna aphudoh jouva janggopna achai chu, hin pha lhon inlang, chanu chapa lhon inlang, leiset a kathilsem jouse hi nangni khut noiya control hin, hin ja lhon inlang phattheina hung chang lhon tai. How, sapte vang vang chun, how wonderful blessing from the heaven. Itobang phattheibohna leiset mihemte chu chu, why tuna hi ama douva ipan thei. Tunin jong, tui le homa, Kuki chanu chapa kisih a kaman. Ibol ding dol tah ve. Amun amun a chanu lhah nai ni, amun amun a mou gop nei ni. Eiho jeh a kibol e. Aphutdoh chu Lalpan itoh diu bai pi. Kiletsahna thei ahipoi, kihoisona thei ahipoi, kan kute haosa jeh a kachenna te kanoise thei ahipoi, avaichat jeh uva kamounu jong kanoise thei ahipoi. Lei le van sempa Pathen in kilha thei ding, kicheng thei ding, ikhuipau, hiche pa hi ihavet ding ahi. Hijeh chun tunin kavet le kanaote ho loi in, Neiboilhing hi api min pu ahi, Lamnei Neiboilhing ahi. Hiche jong chu midang ho khu ve, Lusei te khu kaga che ahile, iming enge atile, Vanompui kani, ati. Ahile, khat ni doh kit na, Lalthamona kani, ati. Ipu min enge, ipa min enge katile, angailou, kamin ani me, ati. Kidong chu, eiho vang chu. Ngamthang chapa tahpen chu on khulet min aput thei lou. Thonglet aput teitei. Hiche custom neite chu hi ve. Hiche chu koi hami piu, i Pathen. Tuna kanaote ho in, chanu lhahdohna ajou chu nasei uvin. Ahin, kichen aphudoh pa hi Pathen dei banga kichen aumin, vannoi kichen mai. Ahin vannoi kichen hijongle, Pathen dei banga kichen hijongle, aphutdoh chu Lalpa Pathen. Hallelujah. Hia chu kichenna lele bol ding, hia chu Pathen lungkim ahipoi. Hiche kichenna hi jabol ding ahi. Pasal in jong ajabol ding, numei in jong ajabol ding. Agenthei jeh le, ahaosat jeh le, achihna le, athepna le, vannoi a population tampen ahi jeh uva kichenna hi neglect thei lou ahi. Hijeh chun, Noah khang a chun kichen ma kichen sah uvin, aneh uvin adon uvin le tu hi lhung ahitai. Tuna mi tamtah lah chanu lhah thei louva hinkho mong jong kitam ahitai. Chapa jong, mou goppina bei hila tamtah kichen ahi. Ahin vang, Pathen in lungset dan u chu, koi hijongle, kichenna phutdoh pa lei le van, chonsetna thi ding tase, ahung kile hi uva le, van khoi chan lou diu chansah pa Pathen chu, hiche Pathen chu hi aloupi chu. Hijeh chun tuni in i nam sung uva kichenna kijabol tan, numei ankute le houbu te nalhahdoh hon jong, mitlhi kunkun a tehpi le tehpu ajabol tan. A insung uva agalhunna khah lou ahi jeh in, atehpi le tehpu thu nanung uvin, avonau ahepi uvin, anungsang ahelmin uvin, amalang uva pan alai. Missionary, thutempa, jinei dinga koipa, mi phungchang dinga koipa chu Lalpan ajang. Khatvei, eiho hi YouTube ma kichem them tei tauve. Computer khang ahitai. Peh le mu kidou ahin sei na chu, athonu jong athi, abosinu jong athi. Hi katehpi tabanga leiset a khoh ding um ponte. Adonbutnun, nang jong tehpi le chun chibet bet chu hi nati, ti kila very good. Itehpi hi mou lhahna thusei da kati. Atho vang hi them uvin kinei. Hijeh chun tunin jong, hiche holoi, Pathen agongtupa mina kivailhah thei ding, kicheng thei ding, tu le cha khoma satha bol thei dinga, amajon te jong akoi a, anungjon te jong akoi hi. Hiche Pathen chu loupina hi, kei le kanaote jong kapeh kit u ahi. Neiboilhing jong tuna pat in kalou ahi. Nanu le napa jong genthei diu vai kahi le. Chule, nalhunna te jong, eiho tabang ahi, mi genthei mi diu vai ahi. Tunin i gamsung uva hin, khobei in um tauve. Nungah gollhang tamtah tah mi asia kithana gam a lhung tai. Houin jong Pathen thu kisei thei talou. Politics ho ding vang kisai thei talou. Inchen lou chen lou chen le thei talou. But, hijongle, von, Lalpa Pathen hi mun jouse a hou thei ding, jinei thei dinga eikoi pa, ka insung genthei ding uva ikhoto pa, loupina jong itung thei pa Pathen hi, ama hou theina dia, kivailhah theina dinga, emo jong kivailhah theina, mi tamtah jong kivailhah theina, gentheina mun, jail a jong kivailhah theina Lalpan eipeh u hi, nei Boilhing in achan khah tah jeh in. Hallelujah, Pa Pathen thangvah hen. Hijeh chun tunin keihon jong tamsei tapong katin, henu, napi le napu te ho, Kuki nam khat sema, custom a sem Pa Pathen chun, tuni in, napi le napu te ho jouse thakhel in napa te ho in, tuni hin, nei Boilhing jong hung hampha in lang, nalhunna, nate, nacha toh hung kitoh in lang, Pathen ging in lang, naji toh kipumkhat tah a nahung chen a, Lalpa Pathen phatthei abohna, Rebecca chun, henu hepa geisa, igeisan sah tah tah, nilhadoh tah. Hita chun asote, chon toh jouse chu akou khom uvin, sangong sao chunga chun apoh ding dol, achan ding dol apeuvin. Hichea chun ahom tho kit nalai uvin ahi. Kachanu hi, hepa pha nasah ahile, chanu chapa tamtah hinle, nampi a dinga vettol thei dingin, nampi mitmu a nang hin choisang tai, phatthei aboh tai. Tachun amanun a in le lou adalhan ache tai. Hiche Pathen min chun tuni in, napa te ho, na u te ho, nani te, napa te ho, namajon ding, u le nao i custom u le, i houbung che dan uva, vailhahna ipi pau Pathen min in, nei Boilhing jong, napa te ho in, nanu te ho in, Pathen dinga phatthei boh a, cha le nao tamtah hina, damna le kipana kimna eipeh a, naji toh hung kho a, busa a, Pathen loupina phong dingin, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng min in kalhah nai tauvin. Ale hichan chu hintin adang amai le, kanao te hon seisei tauvin ta, ong, kakipah e, chomcha Pathen henga taovin neipeh inge kati. Van khopi theng chungnung pen a um, hingjing ka Pau Pathen. Nangma hi Abraham, Isaac le Jacob Pathen. Tu khanga lungsetna huna, eikhoto Pathen chu nang nahi. Tuni in nei Boilhing hung pendohna te jong hi custom khauhtah nei kahi. Nangma pi ahi. Hijeh chun kho le venga eitun u jong nang nahi. Na houbunga eisem u jong nang nahi. Kichenna dan iphudoh masatpi pen tah jong nang nahi. Tuni in nei Boilhing a dinga Pakai tahsa le lhagao a u te ho jousen Pakai thakhel a kahung houlimna u nangin geltohpeh a nei Boilhing a ding jong Pakai jung khohvetna, lhagao lam le tahsa lama malsomna, a u te, a nu te, a pa te hon kapeh khel lam peh uva, nangma Pathen in chingtup in lang, akeng neina jong aji toh lungkhat tah a hiche kichenna ajabol hon a, tuni vailhahna sanga malsomna tamtah eipeh u jong nang nahi. Hijeh chun Hepa nangin tuna pat in, o, a insung uva achanglhatna uva, aholhatna uva, namin loupi achunga sulang peh a, Pakai, Rebecca phattheibohna ho kati chom pouve. Hiche kasimdoh u chu Israel chate chena ahi. Keiho chena bang tah in hiche nei Boilhing jong hi ajopna insung mite toh, na loupi phung a genthei thoh khom a, hahsat thoh khom a, na maicham sem jing ding toh komin panpi jing tan tin, na angsunga kataopeh u ahi. Nangin akholjinna jai kasen aji toh, nungsang hijongle majong hijongle, custom dungjuiya phatah lhahna, hetkhenna dimset ning thum dingin, keiho insung mite le houbung ten kabonchauva thakhel a kahin lhah uve nang kol tan tin, hichanga chu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung taopeh u ahi. Amen. Ale kakipah e. Kipa min. Chanu nei Boilhing lhadohna kiti le pehdohna kin loupi tah a eimenpeh u, apalin chun kipa thu seiuvin, program aban in che kit tautin, tuhin tilkhouna le vangthu pehna hi Pa Seisat Kipgen apu ahin, insung miten kana gel, mi tamtah in ipi ti dan a kin thempu khat mang le ati mai thei hin na. Chomcha sepoi, keiho insung miten kihouna uvin, pu kiti, pu gao, pa gao eini tiuvin na. Pu tia kona hi ana kihingdoh ahin. Pu tia jal a kona hi hichan gei ni pha jeh chun, pu ten taona eimenpeh u le ti kana deisah jeh uvin tuni hin. Midang thempu dang dang um nante, houbung lamkai um nante, hijongle tuni hin, kapute mong mong in, Neiboilhing hi apute an taopeh nang hile, pha ding ham tia deisahna vang thumpi kadei uvin tuhin, apu Satsei Kipgen, ama in program hin lon tin, alo chai teng le aban in program namang kit taute. Kipa umin, amasapen in tabang phat pha eipeuva, ipau Pathen, i Pathen thangvah in um hen lang. Akit le tunia hung kalsong, katunu Neiboilhing chungchang a hung kalsong ho jouse, anite dol hen, apute dol hen, akoite dol jong hen, abonchauvin Pakai Jesu minin apu keiman ngailutna salam kahin peuve. Kakipah le jeng hitabang thu ahin, tuni kidang jong kasa in, loupi jong kasa in, kangaito le tuni nikho hin, katunu chungchang ahin, kapa pute hung kiti le, kapa hi nidam nalai hen lang, kapa tehse pu, apu mong mong, apu tehse chun, tunin katunu chungchang ahin akhot ngam hen lang. Ipu ipa custom dungjui chun pu hina chun phatthei boh le, ti hi apu keiman kadeisah chu ahin. Keiho jong khang kiphasam te, mi vangse te kahi un, kapa nei dalha tan. Tuni hin apa, kapa eidalha jongle, katute hon jong, kapu tah in geldoh uva, tuna katunu chunga phatthei boh ding a in kou, in lhahsah jeh uvin jong, amaho jouse chunga kipa thu kaseijin, amaho jal Pathen kathangvah in. Chule kanaonu Chochong ahin, haopu ahin. Chule insung mite ho jouse, apalen apaneo te ho jousen, ajo in conduct pa le seina na bia pa uvin, kagel in kakiphalam lheh jeng tu chunga hin. Alangkhat a, hitabang kin ni hite le hin, sela pele lamkai dang dang ho jouse hin, Pakai min in akhot chunga, achunga khot ngam hen lang, taonan vailhah le ti chu ken kami deisah in apu pan. Ahinla amahon khankho aheuvin, sela pele Pu Gao hi koima akipoi jou poi. Pu Gao a hin phat, Pu hin phatthei channa lhingset e ti hi deisahna jal a tunia hi insung mite ho jouse, apalen te ahiuvin, apaneo te ahiuvin, a ucha uvin, abonchauva in deisah pau hi kangaito le, amaho jal in Pathen kathangvah, amaho chunga kipa thu avel a kaga sei kit hi hen lang. Pute phat hi jeh hin keiho jong pute phat, phat chomcha khat kahin lo diu ahin. Kei conductor bang, itobang a chomkhat kahung pan ding ahin, min hethem diu ahin. Ipi jongle, pute phat hi jeh hin, ajo le, katunu hi phatthei kaboh ding ahin. Availhunna hin puten kadeisah jal in, kadeisah toh abah le, katunu welcome na tobang in, vahchoi la khat na katunu hi kavailhun nom uvin. Ajeh chu apu Mangboi ajo teng le, vahchoi la khat in sahpeh diu ahin. Apu Mangboi hung kichai teng le, api te jousen abol nom, asei nom, asah nom um vang phat chomkhat hin pe uving kating. Apu Mangboi hung din masangin, apute, Boilhing dinga apute sese, ahung jouse Pakai min khat vei hung ding doh taivo. Nom nau chia. Apute sese. Apite ho la. Hung ding vo, apite, apute sese. Kipa ve, tou tauve. Kangaito uva le, hitabang program kamu uva hin, apute, apite hung kakipah soh kei uvin. Kakitai soh kei uvin. Hiche chu themcha khat, insung mite ho le, u le nao hung kalsong ho jouse le, Boilhing in jong, katunun jong, katupa Gogo in jong, kapute ho, kapite ho, hijat hung kalsong uve ti chu ama aga het le dinga kaga dinsah hi hen lang. Hichan chu thum akai diuva kaga sei hi hen lang, tuin apu Mangboi in Pathen loupina dingin atunu vailhunna ti ding ham, ahilou ipi ti ding ham khat vahchoi la khat hin sa hen lang, ajo teng le thu a kakhum kha ding, thu a kavailhun diu ahi. Mangboi in phat hung kilah e. Kipa um kasa in, tunin, katunu Boilhing ama sathana chungchang ahin, ajouvin Nu Lamneilhing in vahchoi la ngaitah, minu mopohna asa tan, tuin amani, ani ni hon ding, abonchauva dingin, Pu Manglun in asa, Sam lekhabu a pat a lahdoh, mihem hi ipi hi a, hibanga nagelkhoh a, ti asah hi, adeh in, a chorus a asah khu hoi kasa in, kahin laisin Pakai vahchoi ing kate ti pen pa hi, tuni in, tute ni in, ihin laisi a, tunia, thi tah a si a, Pathen vahchoi a genthei ni hen lang, hahsa nikho hen lang, nopsah nikho hijongle, Pathen najui khom hon dingin Pakai minin pute hi nan kahin temin ahi. Jehovah hi ipi ham, hibanga na gel khom. Ngailutna sangpen na nei, ngailut hephalouvin, ka hinkho hi mohse ana hitai. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho lhung kei jin, nang bou jui jing tange. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho hi na dei bangin bangin. Ka na chom na bang tah a, nei le thu ding hile chun, ka gu ka chang le ka tahsa jouse chipsoh tante. Hem le thal ka neh ka don jouse thina thei jing, tun vang ka he jen tai nei ngailutna. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho lhung kei jin, nang bou jui jing tange. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho hi na dei bangin bangin. Mihem hi ipi hijeh, hibanga na khohsah a, mihem chapa hi ipi ham, hibanga na gel khom. Ngailutna sangpen na nei, ngailut hephalouvin, ka hinkho hi mohse ana hitai. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho lhung kei jin, nang bou jui jing tange. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho hi na dei bangin bangin. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho lhung kei jin, nang bou jui jing tange. Ka hin lai sin vahchoi inge kin ka Pakai, ka hinkho hi na dei bangin bangin. Ka hinkho hi na dei bangin bangin. Ka hinkho hi na dei bangin bangin. Pathen in ibonchauva dingin phattheiboh peh tauhen, kakipah e. Ite ho chu na kisah jou lou lai ham. Na kisah jou uva le, api te ho chu ka nung sao sao in lang. Eiho phat na hi, na bol ding le na bol lou a, eiho phat na pe tai e tau. Phat na mu lou diu ta chu. Kei kahung ding pet pet na hi. Apai, kipa ume, apu, api te hon. Atunu chunga thilpha neocha cha aga gu nau chungchang a kipa thu iga sei uvin. Ka ngaitun tun la, tusun ka dinmun hi ute phat jong ka chan, thempu phat jong ka chan. Athum mun hi ka vet na hile, ka ngaito a le hoilai pen a hi ute phat na ka sei, hoilai hi thempu phat na ka sei lam te ka lung adong thim in. Hijongle ipi jongle hin ban sei chop chop jing ka ting. Tunin pute phat nan them ka houlim nom khat aum in. Amasa in ka ngaito tuni ka tunu Boilhing hi vangpha ka sa lheh jeng in, ka kitai lheh jeng in. Hijeh chun ka kitai kati hi, ama chunga ka kipah e kati hi, ama bolphat jeh le ama hoiphat, ama le mit jeh a ka sei ahipon. Janhi a thu report ka jah dan hi ka ngaito le ka kipah e. Janhi a jalou ho chun nahet lou diu ahi. Hijeh chun janhi in ken tuni hin ahung thom jouse, moute jouse hiuvin, chanute jouse hin, akoinu a ho hijongleu hen, ka ngaito le, atehpi atehpu hon, amajon te hon, anung sunga, ka mounu hibanga pha, hibanga hoi, chanu pha, chanu hoi, mou hoi, mou pha neipeh u ka kipah e ti, pute koma report phatah a apeh pau hi. Hijeh a hi ka kipana sangpen hi ti ka seidoh nom e. Tunin ka tunu Boilhing in, hoimo se chu nang umchan kilom lou khat ka tho le chun, tunin napupa kei jong mi lah a ka maijum ding, nanu napa na, ahilouva nanungsang, nanu nanao jouse jong amaijum ding ahi. Ahivang ka tunu ichan geiya chu hinkho khankho na ka man vang chu ka mu pouvin. Ahile, na kipe doh lou lai jeh uva chun, an kote ho hin. Ajole, thu le la nem thei thei na chu ahi dan dan a sese ham chu la ka he pouvin. Ahilou le, keiho mai, keiho kisa jeh a chu ajole, i ki engbol khan te ti uva chu, mi kiphalam se te na hi jeh uvin. Kiphalam jang mo sei se ham chu la ka he pouvin. Amavang ka ga ngaito dan toh ba le, atah uva hi nante kati e. Phaphal phul nante kati e, kati e. Ajeh chu, midang sei hile pha ding ahin, ama hi akhoh dan hi, avangphatna khat hi, teh ni en e. Ama tehpi son um nalai hi chu. Ahile numei atamjon atehpi sese tobang khosa thei lou ana. Ahile aman ka tunu hin, atehpi son jong ga lunglhai jou thei ti pa hi ka ngaito le. Hi phalphul ding hinam kati hi, ka tahsan na khat chu chu. Anina atehpu tah in, ka chanu, ka naonu, ka mounu hi, tahphat seina hi jang a phatah a report apeh kit hi chu. Atehpi son le, atehpun, phatseina apeh pa hi, cha chu themcha khat kan ginchat mai mai hi chu. Numei ho hi tahsan a ha um thei behseh ji pouvin. Akipa kah u jong het man lou. Alunghan kah u jong het man lou. Koi toh kina ham ti jong amu chan chan ni pha ji hi jong numei ho sei thei lou hi. Hijeh in ka ngaito a le, hidan ka tunu Boilhing in, na ga thilpha bol, na tehpun, na tehpi, aneonu hin, alennu hin, abona. Ka naonu, ka mounu hin, hichan geiya hi thilpha, ama hung lhun a pat in ta hi, kipa thu asei uva, pachatna thu asei uva, phattheina thu chu, na nungsang le na pute masang a phondoh thei pau hi ka ngaito a le, hiche hi, Pathen thu le la toh kitoh chan ahi ti hi ka mu jeh a hi, nang chunga kipa thu ka sei in, chule, na tete ho, na majon te ho, na tehpi, na tehpi te ho chunga jong, avel kipa thu ka sei kit e. Tuni hin, nana asei kit kha chu Gogo hin, ahung hel lai hin, thi chet chet in, mo atun akitung e, ati u chu. Gogo hin, Boilhing hung hel lai hi, lungsetna thu asei sei ko chun ma chi lai ta chu lhang phu nga na, asei lam, agu chun sei nan ti jong le, thi bet bet na hung ji in, ipi asei asei lam kihe lou, akinungle ro kit e ti chu report hi kit chu jan ha hi. Ahile, achi kit na chun, atehpi, atete hon, anute hon, anu le, anute hon, api le, api in asei kit hin. Apoi boi. Ahithei a le, dan theng a dingin, dong u tin, pui jong pui u tin. Mi lah a tou di ka jachat. Tunia hi, ajeh chu ajachat jeh a tunia hi, mi lah a kitousah lou hi. Mi lah a tou ding ka jachat, Dantheng vang ka nom poi ati. Tun lha hi ale, Dantheng mi lah a tou ding jachat ahin, tun lha hi apupa kei masanga tou hi chu. Akhoh dan dan chu. Tunia hi, jachat jong chu, jachat hi jong chu na tou thou thou hi ta hi. Ka ngaito a le. Hilai chu ka ngaito kit a le, ka ngaito le. Gogo hin, ka kichen ni hon, vailhah ni hin, ka pu sah ni, ka chung hon hin, phatthei eithumpi le ti ani dei jeh a hi, hi Dantheng chu ani tup lou hinte kati hi chu. Akei mong mong in nge hi chu. Ajeh hi, an kote ho jong, anu te ho, apa te ho, ani hetthem kit a tunia hi. Tunia thempu dan a pute phatthei hi, apu sah pang le ti hi chu. Ka gel gel a kivou to hi chu ti. Te te le chu. Gogo hin, le, ka tunu hin, anu le apa toh insung mite ho koma thu neo khat le lut le chia tunia kei ka ding kha hi mai thei. Ka ngaito ka kipana khat hi. Ka tunu hi taven. Ka son lal king keng hi nama hi. Ka son lal hi. Taven le hi. Ka son cha, ka son. Um behseh le. Ni no a sei le, a sei le. Ajeh hi kibang behseh, nikhat le vel sagi gei thang thang ki, nikhat le kalal sagi gei kikhel kiti le numei ho lungthim sagi gei gei kikhel hi jeh a. Ka ngaito a le mo asei suam kiti, atah tah hi ding dan hin. Atah tah hi na ka phot chit na kit khat na chun. Jan lha ka sei ding, hilai mun a ka sei ding vang chu ahipon. Jan lha tete khang ta boncha thilpha bol lou ka mun. Chule, ipu ipa kasam a khankho kasam guinu thu kasam abol lou ka ven. Ahi a le, amounu hi vang hi, asei hoi tho mai mai ponte. Atah tah mong mong nante tin, atu abe ho man le mol chungchang man misi boi leu va hi, an bol u hi chu. Ka ngaito le, angailu mong mong ti ka mu jin, atete ho hin, alou a tu be ho hin, atepi tepu o nao ho jouse chunga kipa thu avel a ka ga sei kit e. Hiche mihem hi, lunglhai lou sasa man khum a chu khat te ho. I sei nom lou vang a, i mounu la, lu ti mong mong lou, aman la an ko ten jang ja sei kit. Pe lou di ti kit la mol kit na kit ding. Pe di la sum sel um. Ang lu nu la ima lou, an ko te ha ma la ham da da jeng na. Ti hi mi tamtah ki me chu. Ka ngaito tu chung han, ka naote ni, Haopu te ni ahin, Haopu le Chochong ahin, chule insung mite hovin, chule Boilhing in, ajotna, Amazon te ho ahi, Amazon te ho ahin. Ka vetna la kiphalam sing anin hin ko mang pau, aman pau ka ngaito le. Pathen thu toh, tahsa thu toh, nupa pipu kijon to ding thudol hi, ka muna le, ka kipah lheh jeng. Keima pu pau jong, amaho sang sang ka kipah jo ahi. Hichu mihem chu, noi nu ni kichu a, pute jaran kihena, tute ngailu dan hena le, mihem kipah hi. Mihem sese kipah na lou vanga, Pathen kipah um chan ning lo le ti ka sei lo lo me. Tunin, moute ho adang na hon jong, na bol lou va le, ka tunu, ateten, atehson in jong, phatthei aboh pa, apachatna pa hi. Dalhu te ti tuna ka tunu jal a, ka tunu jal a hi. Ka ga sei doh nom hi, abol lou hon, ibol teitei diu kati hi. Mo hilou lai hon jong. Mo a ka pan teng le, itete hon. Ahilou va le, ijite hon. Imajon ten, ka mounu ta hi, inkote kom report hoi ta, alhutna thei dinga, chanute hon kivoh soh kei ding, Pakai mina ka ga ti nom hi hen la. Ka tunu jong damsel in tin, ka tunu Pathen phatthei boh in tin, aji achate jong Pathen phatthei boh in tin, ti hen ti hi, apu sat keiman, Pakai mina ka ga phondoh ahi. Hichu chu khatna hin tin pute dinmun a ka ga seidoh nom hi hen la. Anina tuni hin, ka gel in, ka ngaitun ajun apalen in. Chanu lhahna. Pu le pa kasam amahon kum jat ni kikoi una, lhai jat ni kicheng una, ni kikoi jongle pu pa dan dungjui a chu lhahdohna kinei tokah chu amavang hilou lai chu. Hijeh tunia pat a tuna apalen ajo a apalen pastor pu apalen lhahdohna pehdohna nei a pat a tua amavang hi beh le chu. Hijeh chun jan lhah chu sum le sel jat in koi vang chu amavang hilou lai chu. Achoh beh. Achoh beh hin tin, achoh nau sum chu kithei ding nam, himo ding nam ti kihou beh ma. Hijeh chun peh thei nau le sel jat nam ti nam ti tahi, tuni kiphatsah a kipedoh a, apalen alhahdoh. Ka ngaito le tuni mi tamtah, mihem tamtah ajon, apalen asei in, mi tamtah achanu lha theilou tamtah akium in, asopi lha theilou tamtah akium in, kin bol theilou tamtah akium in, ka ngaito le tulai hin. Pathen lungsetna kidang tah chan Pathen in vannoi leiset umna boi hen lang, ichenau Manipur sung boi hen lang, hahsa lheh jongle tunin hilai insunga, katute insunga, kanaote insunga, Pathen hitobang chanu loupi tah thadoh thei dinga, Pathen hinkho phat pha, phat na eipeh pau hi, insung mi tong Pathen lungsetna ichang uvin, Pathen kithopina ichang uvin ti kamun, khosung jong boina um le la, Pathen eivenbit pau hi kangaito a, khosung jong Pathen panpina changin, chule tute insunga Pathen panpina, Pathen lungsetna changin, hijeh in Pathen avel in kaga thangvah kahi. Kangaito in, tuna themthu ding hin, themthu chang ding ahin. Sam number 121 hi chang in phuichang a ding a iman diu ahi. Hijeh in phuipa khangla te son phuichang ani sap. Phuichang chu themthu phuichang chu ipi phuichang ti chu kihe talou chu. Alang khat na. Chunga ko ha, noiya ko ha, sia ko ha, dama ko ha, hilai ko ham kihe talou chu. Achanu phattheibohna ding ahin. Atuteu phattheibohna ding ahin. Hijeh chun tunin amahon gamtin gamtang sam jongle eiho hing ding Pathen houte, Pakai mina, tute chate phattheiboh theite ahi diuva chu tuna phuichang diu la ha, tahdoh pau phuichang hi imanchah diu ahi. Ti hi, ajona palen in jong, Rebekah sopi hon achanu chu damsel a che ding, cha le nao tamtah hin ding, asang asom hin ding, amelmateu kelkot bul kisat a toupha jeng diuva, asopi ten phatthei aboh bang uva chu, tunin jong apu ten, apu pan ken jong, katunu Boilhing hi, Rebekah phatthei chu, Pakai in tunin mangchan, apupa kei kamchang mangchan, katunu chu aguilhun sah in ti, Pakai mina kasei ahi. Amang damsel in tin, aloipa, tupa Gogo jong Pathen phattheiboh in tin, chule, ate akhang jouse insung mite Pathen phattheiboh hen ti, avel a kaga seidoh kit hihen lang, ma Bible chang chun ga sim ta ding e. Bible chang mun ga sim e. Ajo athua kasei maimai chu hi sa ra te Bible chang ga sim ting kating. Chang 8 na chun, Sam number 121. Chang 8. Tua pat tonsot tonsot geiyin Pakaiyin navailhun navaikon nin nasing jing jing hen. Pathen athu phattheiboh hen lang. Hiche hi athupi pen chu hi jing. Rebekah phatthei aboh hi, Rebekah hi a insung mite asopi hon phatthei aboh hi. Hiche seh a chu kichai ding hilou, tuna hiche chu thu chu amanchah. Katunu Pathen phatthei aboh ding hi. Keima min a lhasam pen, lhasam pen hijongleng, Pathen apupa Satsei, kei kamchang mangcha hen lang, kakamchang phattheiboh hen lang, kakamchang hi katunu chunga guilhun sah hen ti Pakai mina kaga phondoh hihen lang. Hiche chu apun, kabol thei cheh sun, kasei thei cheh sun hihen lang. Apun taona kamanpeh nomin, taona chu thupi pen in, Gogo toh, naote, katunu toh, chule anu le apate ho insung mi toh khat, khat khat hung um khom vo. Taona manna diu hen. Tunu Boilhing, tuni hin keima napu Satnin, Rebekah asopiten phatthei aboh bang bang uvin, napu in tua pat atonsot atonsot geiyin naji nachate cheng toh damsot uvin tin Pakai Pathen minin napun phatthei kahin boh kahi. Taona mang hung ta. Maicham na lhan tha ding talou da. Ahu tu. Ei ngailouva, kikhel tilou hing jing ka Pau Theng ka Pathen. Pakai nachate, nalungset kidang tah neichan uvin. Kalen nauva noi leiset boi hen hahsa lheh jongle Pakai tuni nikho eitah kamu kha ngailou. Nikho te hong Pakai lolhing tah neimusah uva. Tuni a jong Pakai, katunu hi Pakai loipa toh ate akhang toh Pakai ka angsunga dinga. Keima ima hilou pen Pakai, namin jal a phattheiboh thei dinga kaum ding kakipan, hallelujah tin namin kathangvah kahi. Pakai Pathen nasohpa kamchang hin mangchan lang. Katunu Pakai phatthei hin boh in lang. Rebekah sopite hon akeng neina, cha le nao tamtah ahin uva, asang asom ahin uva. Achate ho, achilhahte ho jousen melmate kot, kelkot bul kisat a toupha ten chan gei diuva phatthei aboh nau thuchang chu Pakai. Tuni jong kei apupa, apu Sat kei kamchang hi mangchan a Pakai katunu chunga guilhun sah in tin nakoma kataovin kahi. Pakai Pathen, tuni hin kangaito jin. Mihem tamtah hepa hitobanga tu acha phatthei boh theilou a mihem hinkho tamtah umta jongle. Ka tunu dama na koi a, kei jong dama nei koi a. Ajeh chate jong damsel nei koi a Pakai, tunia Pakai na min jal a na ka toh thei pa ka ngaitun ka kipan, hallelujah, hallelujah tin na min ka thangvah in kahe. Pakai Pathen tunin ka khut na kan choi. Ka tunu damtheina le, ka tunu le insung mite ho damtheina phattheina dinga Pakai maicham hung kilui doh. Ka khut na kan choi Pakai, hiche maicham heng sunga um hi Pakai, nangman vana kon noi dam na vetna. Mihem chate boncha na musoh banga Pakai hiche henga ka dop sum le pai Pakai nangman maicham thilto hi Pakai nangman hin ven lang. Abraham maicham phattheina boh a, Isaac maicham phattheina boh a, gimnamtui na san banga Pakai, tuni ka maicham phatthei nei boh peh ding tin na khut na kan pe in kahe. Ka maicham chunga hung pansa nang vo Pathen, ka maicham a kon hi Pakai ka tunu le aji chate toh ate akhang te ho jouse chun dinga Pakai ngailutna maicham hi a, nangma geldohna maicham a, insunga nei le gou hena sum le pai na ipi jouse jong la ngaichat jouse uva dinga Pakai lolhinna maicham hin sohpeh tan tin hijeh a na chat chungnung Pakai Jesu Christa na mina ka tao ahi. Amen. Hichan chu thinglou tah hijongle ga bol thei chan hi hen la. Nen hin a, apu uvin ka bol ka sei ka sa ho jouse se tahsa thudol hen lhagao thudol na bol khi um a le Pakai in ei ngaidam uvin tin, chule eiho jong kingaidam u hite ti hi achaina ga sei in tin, hichan chu kei phat hitante aban lamkai pa hon aga pil u hite. Kipa um tah le lungmon um tah le i ngaichat pen u, pute langa kona vangthum pehna loupi tah in inei uvin. Apu Satsei Kipen, aman in nei jin lungmon um kasa lheh jengin. Mipi ho na chim tauvam? Chim jong leu chun na, bu neh lou tah a na che lou ding jong le. Ha to na to ding, bu boi nga diu tai, nu tai kiman sa sang behseh lai. Bu i ma neh jong le ni ha la kigil kel in na. Nom tai kimanchah diu hi. Ei ngai lou hung kalsong jousen. Hia chu tujan phat hin jong, apu Satsei hi i ga gel a le, ei pao a kisei vang kol hon jaro le, i tel i mai thei kit le. Kei jong ka ja kha lou Satsei kiti na. Kol hon gup se kita ve, kita ve ding. Ya, amin jong hi na. Ahivangin mi pu khat le nuisat thei pon na. Ya, ei pao a chu min ngei tan kol pao a kisei le. Iya ni lui sa nang gup le sagi ni sin khom ta bei kita bei. Ka lunga hung kilang e. Tuin, ai pi jong le na. Tuni hin golvah nikho hin na, i kipa diu hi. Thanom tah a i kivailhah ding u, i nui ding u, vahchoi la sah ding u hin. Tuin, ipi hijong le, bu le me hi apan lou lai thei pon na. Singri la jong akhel khom le tuin na. Ka ngou kiu si ang tui poi in, ngari toh, chile malcha toh, maru marang kihal, akimet toh chan le hao khare da kiti ho banga chu. Tua hi vahchoi la sa ding, nu lam nei ding, in ko diu ta jin, aman sa sai ting le, nu lam ho phat kan pe di, nu lam ho a jong na ha ni ki nol him sa lim ta ka hung tau hi. Lungset a umdan. Pao jou lou numei hinkho tin an san. Vahchoi la ngaitah eisahpeh u Nu Lamneilhing chunga kipa thu seiyuvin. Music nan lha la kan sah go te kilo kiang. Tha nom them la sah kiang he. Nan lha to chan la ka sah le. Kiang la sa thiam mo kai te. Ka la sah na ni mu kha lou tiu hen la. Kai le so na ngai nom tiu hen. Tuni chu sound kipur wai ka lung tha he. Ni khat ka hol num ke tuni ja de ngai na. A be pa kai ai. Tuni ja la khat be je pha di ka ti le. A music kan kipu pon. Ni ngai dam jeng un lang. Ka kipah le jeng in la. Tu chunga la sa thiam ho jong hi artist kiti vanga koima insung ngai pon na. Nu Lamneilhing jong hiche insung. Mangboi jong apu te na. A conductor jong abe pa na. Koima chu ve poi bol thei su ke ve. Ka kipah na lien ta he. Midang na thala ri la sam sang kiseng mai thei su na. Ka kipah le jeng in. Anom in program hi. Tuna banin ani che kit tau hitin. Nu lam ho phat kani ti chu, nani kigin diu hin na. Nu lam hi, Lamka langa nu lam jong um in, langa nu lam jong um in. Hoiche pen kan kou masa dem kou kiang ka het hin thei pon na. Hichun, IPP jong le agam dan kitol phat hen na, conduct thu thu ka hi e. Hichun, Lamka lang S Muldunga um, Boilhing, Alice Boilhing, nu lam ho sese kou tin, ama kichai chai teng la, hilang langa hoi lam nu lam khe pui, a lamkai ho chu, phat nan lou va, seinom bolnom na nei jong le, akichai lou tah a, nu ho chu kong tol da kan kou ni hi ve, kan kou ve. Tubang phat pha eimosah u Pathen chu thangvah in um hen lang. Keiho hi Muldung langa a nu lam nei Boilhing, nu lam sese ka hi, nu lam ho ka hiuvin. Kipgen venga hal khat toh Muldung a sese ka hiuvin. Keihon jong imacha pe ding le bol ding imacha ka nei pouvin ahinla. Ka nei kham kham u ka hin dong khom uvin. Kongtong, anao silna ding kongtong khat le, anao von koina ding khat kan bol uvin na, ahi kham kham in chu, nu lam ho sese, khulang a pat ho sese chu hung dingdoh uvin lang, chu ibon vaipi khom diu hin tin na. Ahung tam lang ka tam hung hi uvin khat le ni ka hung uvin. Aum sun sun hung dingdoh vo. Muldung langa pat na hung a, Boilhing nu lam sese chu. Adang ho hi, hung doh hin, hin pi doh ving ka ti chu keiho phat chaina hi tante. Kipa amen. Tuni nikho Pathen in phatthei eiboh nau, ichanu, inaonu, kin loupi tah bol thei a, eikoi pau pau Pathen amasa penpen in kahin thangvah in, chule ta conduct pa in, nu lam mun ni in an khat in, kei chu, ka nu lam nu la avangpha lheh jeng in, mun dang a khu nu lam khat bou kahi vang kati le, tun mun ni langa, nu lam anei in ka nu lam nu jong avangpha in, icha ho chan ho jong hi Pathen vangbohna khat ahi ti, kageldoh in ama jal jong Pathen kathangvah in. Tua keiho nu lam hi ahile, hiche lhang sese le Lamka langa phabep khat naote ho sese, kahung kiloikhom uvin, ka nu lam nu ngailutna hin thilpeh na dingin sum neocha cha kahin dong uvin. Hichu tuhin, ka nu lam nu sum a pe hilouva thilpeh a ngailut thilpeh a kahin bolpeh u chu, hilanga Sintex 500 khat toh kahin cho uvin. Hiche jum box hi naovon hijongle, ipi ipi koi thei thei hijongle, akoina ding in kahin sopeh kit uvin. Hiche na chunga jong chun, sum val themkhat hiche jong chu aval kit nalai in, hiche aval jong hin kan pehdoh diu ahin. Tuni nikho kanu lamnu jong akilneina, alhunna insunga Pathen in ama lampi a vangphatna le vang le ham in boh jing hen lang, aji toh jong kilungtona insunga, insung nom Pathen, insung nom loupi tah semdoh dingin anu lamte jouse jong kahin vangboh uve. Hiche chu tuni nikho a nu lamte in ama chunga kabolna, kangailut vetsahna kahin phondoh u hichan chu hin tin tuhin, tuni nikho a kanu lam tamtah hi ahung lou ahin. Hijongle ahung sunsun, hung dingdoh uvin lang, hiche Choijangkhai pen, jumboh sutoh hin choi uvin lang, Sintex vang choi le kichoi jou lou ding ahi. Hiti tan tin, hung kon lang hon nana kihet diu hin tin, sum toh hin pedoh uvin kating chu keiho phat hung hi ding ahitai. Nu lam a hung ho jouse chu, Lamka langa hihen lang, hilang, hilai vel a ho jong le hung sut kei. Amasa, tuni chan geiya hin nadam naipi uva hin jing Pathen chu loupina chang hen lang. Atil le Boilhing chunga u le nao ahung kalson ho jouse na chunga Pakai min in kipa thu kahin phongin. Boilhing hi kangaiton. Ama hi Thiunu ho sanga aneo jeh a ama hi Canada a lha ahi. Ji kanei chun, kan pute rang jong pho kasen Boilhing chu kangai in. Kathi asoh in. Kikin lut chang, kikin lut nailou ahi jeh chun kakipui jing ding chala upai um hin kalungdam man in bazar hi kachen. Haosate ho hi ahun la kapui lou ding kati. Boilhing hi kaguhsa kakipui ahi. Hiti chun aneo a pat a ama hi sang jong ana manei jeh in. Insung mong mong a kei hin sopi hi numei hi kana hom tho in. Ka u chakao a numei tamjo kahi vangin numei hi kana ngailu in. Hi anu nao nei dinga thi jong hin kou ding hin. Damsel in chela pasal hoi tah khat nei ne te, ipi ham pasal numei te tang kana ti. Numei ahung hi tah vang kakipah mama jing in. Insunga chapang hom tho te kihi jeh hin. Apa neo jong hi nao vea che le, pom in chang a ti lou jeh chun in nao hung in. Hal hun cha kei vang kanung che lou ding ahitai, ipi ti ham katin. Nao pom in chang ngai ti. Ata chu keini u cha kana lhaset hon ei chi kato chun Boilhing kana hom tho kana ngailu mama. Sangam manei kina hile. Eiman, khat pi hian kisin tabanga kin jia kingailu mama jing. Tuni hin nei jong in tin hina thil hoi tah tah jong kape nom e. Ahivangin, neilou ngalou kijin thil hoi tah jong kape jou lou ding ahi. Hijongle, anite thum kom vin jong boi hila. Hiche hin tolam hu hiti bol ute kati pha hilou jin kei le ani din jong jong. Hoi hijongle thil neocha khat jong kape nom hin. Ama din sa din kati la hoi mo be sa, hoi sa, ma. Boilhing ja lha chu nang kati ana phat se kei vang chu. Kati pu chung kalhun ti la chu. Kou Kim le Nengboi hung a hi. Hoi mo chu sa thoi din kou din. Nang cha kavet vet le kachate jong hai lin tho vin. Kim lam jong na u nu jong kavet vet le u te lin jong lin so kei jin. Hoi jong hoi thei nang jong na u le na nao chu ngou jong ngou hun ni. Kei hi pi ti ka mo hoi mo mo kachang he ti. Kei jong sei ding kei. Na chate hoi lou hi. Na chate hoi lou na hoi ya hoi ya ba. Kati pu jong na sei jong chu di tho vin. Kan ha chu Boilhing chu ti pa cha cha ji. Ahivang ho kasen kapa chun hoi mo sa vang kati pu chun pi jong cha hoi pa cha. Sunga nei ni cha khan yum hi le, in ko te ho he kichai de. Ai ne pha na pha hi. Ti jong kakipah mama Boilhing jong. Ka na te te na pa cha na chu. Insunga na kamphal mei mei na pa cha na. Tuma bana jong. Mihem khat ni hi ta kala le sopi u le nao hen le hing le pom kang hen la. Ite khang dinga jong. Tahsan um le kitah tah hin ko man ding hi apoimo ti chu. Sei thei na kan sei nom hi. Ka ti ti ba ka phone do no de aphat mo le sunga boi la le hi jong ka ti. Pha le na mi kipu ro ding ta te ka sei nom chan chu ta te. Sei thei hi jong lang chang khat jong ni ka sei nom in na. Kei hi ko ging in microphone ai ma cha ti. Tuni nikho hin i kipa na ven, kei hi ka ki, mi ka ni ka hi, ka kipa jong le ka hi ni jon. Ka lha si na hi jong le, a thi tam mo mo mi ding ka hi. Ka gel in ahile Boilhing hi. Ipi ti sei dam ka lungthim hi a koi na thei jing jing. Chapang chakhat, a jinei ka ja ni hin ka lungthim hi a na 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 hin. A ji chu insunga hi kisei sao ta di le. ABC helou te a kihi in. Boilhing in class 10 an sim e ati va hi kei hi koima hetpi lou hi la hi ka lubu hi lin ta ka kipun ahi. Class 10 exam chang bol lou hi la hung jinei chu ka gel a le ka chia ka vei di hi ka lunga um. Ahi vangin eiyo, chapang jinei, chapang jinei kikong. Kei hi insunga dinga chapang jinei pin ka hi in. Chapang jinei langa mi taimo ding ka tia le kei a number one taimo thei ka hi in. Chutah le, Boilhing dinga ka seinom hi thil dang ahi pon. Min vang sana le dangka ahi lou ahile, ani ten a ngailut vetsahna chu thil loupi tah tah a bolpi jou hi. Langkhat a sei dingin, i chi damna la hi hen lang hile chun, i kipa ni jong le, i kipapi ding um ding, i lhaset ni jong le, i lhasetpi ding. Kei nani in vang thil dang ka kanpi jou poi. Na kikan dinga ka dei pen tah chu, insunga kitah tah a hinkho na man ding le Pathen ging khen a lam na jot ding hi, hiche ka kanpi mum pen na hi in. Kiletsahna le kihoithosahna ho hi na jah lou ding. Kineosahna le nunnemna a ga jo ding hi na kikan dinga ka dei pen na hi, na hi. Tulai hi vet na hile mi Eicha in jong chanu tamtah kinei ahi in. Eicha hile, mi cha hile, ahung jinei hile, i vet na hile, mihem toina dan in um in ahi vangin Bible in jong adei poi. Te le khang ja bol lou, ji le, aji ja bol lou kiti chu ama le ama ipi ti sei dam, kisunem ahi in. Chijeh chun na te na khang jong na ja bol ding, na ji jong ja ngai tah na bol ding. Tulai vannoi mi chon hi na chon lou dingin ka dei na hi. Ajeh chu numei kiti chu ji i nei a i nei tah kalvang ahile MLA te mo in jong nu masa dih lou ahi. Insunga a pengkhom, thisan khat na pengkhom, nu sung khat na pengkhom ban a kikit tu thei ahile mi cha le mi cha kisutu kiti chu phat seh a kilungkot jou lou ahi. Hijongle hiche lai mun a jong chu jaidon a Pathen koma na kithum dingin jong ka he, ka tilkhouna nom na hi in. Jolal neilou Pathen ahi in. Hahsa na sahna mun a jong Pathen na bel ding. Na kipa ni jongle Pathen na vahchoi ding hi, hiche ka tilkhouna nom pen ahi in. Ka sei bangin, min vang leiset chunga mit na vet thei ding, ajat jat kikan hen lang hijongle hiche chu i thi ni le dalhah ding ahi thotho in. Ahivangin akhoh pen tah chu Pathen toh na kilhakang lou ding hi ka kanpi thupi pen na hi e, ti hi na kigeldoh dingin Pakai mina ka hin temna hi hen lang ka sei kil a mai le kingaidam utin. I sei kha um a le Pathen in i chan cheh uva din athah in phatthei eiboh peh tauhen, ka kipah. Kipa me. Program ban in che kit tau tin, nu lam ho phat hung kichai nungin, Boilhing dinga nite ni in program an lo in, alhaset nau, kipa nau, ahilou le ngailut nau thu an sei in. Koukim hi kulsep a jao le gangtah a pengthah loi ding ho khat ahi. Akipah lheh jeng in. Abana Meitei film a jao le chu kichai deh ding ho ahi. Ahi ti jeng in. Na, anu anu hi. Pengthah vang ve ding hi ama hi. Gangtah kei sang pengthah jo va ding hi. Abana jong ka pengthah kit mai thei hi. Hichun ama hi atah va hi na. Mi ngailut thim in, eicham ngailut nen, ani ta an bing pai pen na nu ve hi jin. Ahom thona thu sei la na. Tohna hi pon, ati jong hi thu, tohna jong hi ta kan sei hi e. Abana tuin program chai, ani chi kitau tin phat hung kichai va di tan. Ani nga la len lang, akeh khat vang va na lai hi o. Ta chu nu ta ni kiman diu he. Tuin ipi hijongle phat ong na kiti chu hiche program a jao lou. Adang sese ka jao ti he so ke ajao lou koi tabang in. Boilhing tu chunga hi chang khat chang ni ka sei lou le. Hithei pon ti ta hi phat ong ka ni lhau hi na kiphalam pon te. Ahivanga chu short speed hi di he o. Short speed ti vanga chu i pao a le ro di poi o. Chi chi man thei ti ka sei ro nu he no. Kipa me. Tulai hi program a jao lou chat chat chu kiphat lam le khang ngai thu tai na. Program jao lou na, na phat kon thoi a kigo ngam lou he koi koi hi. Hijongle tuin ipi hijongle apanin cheu tin insung mite phat. Athupi pen, aloupi pen, tu chunga kin nei te, ka be te, amo phat hung hi ti jeh chun, ipi hijongle. Kipa me, na masapen in, nikho pha, phat pha eipeh uva. I Pau Pathen thangvahna kahin pe in. Chubana, adeh in tuni nikho a, pi le pu te, ahilou le nu le pa te, ahilou le u le nao te, loi le pai te ho. Tuni nikho a, ka chanu Boilhing, ngailutna jal a hung kalson ho jouse, nangmaho kin le dong jat chom chom toh ding tham ding ijat um henlang hijongle, nahin dalhah uva, ka chanu Boilhing, ngailutna jal a program kigong ho, subul hin a hung kalson ho jouse chunga nabonchauva chunga kipa thu kahin sei nahi e. Ka kingaito nei ha le, sei ding jong hi ka lung akham lou ven. Ka lunggel among jen jun jeng in. Thil hi ipi a kan gel lou be khat tabang hin, thil kikhel jouse ka mu chen diu ding le ka lunggel khat hi. Iti ham ka gel a ka lunggel khat hi, ka lung aleng thim se su in, anop lom chang khat jong kan gel doh ji. Boilhing hi, hitia hi hung jinei, hitia jinei dinga jong kan ginchat be lou hi. Boilhing hitin hung khanglen intin, hung nungah intin, hung pilhing inte ti hi mihem lunggel a jong hi, kei le anu jeng jong hin ka lunggel a jong hi, kan kinep behseh lou hi. Aneo lai hinkho themcha khat hin sei ta di leng. Boilhing hi neocha hi lai hin ama hi avei avei seh hin, mi banga hung vah seh seh jou lou, dup thet thet na ta tum hin. Mi ama deh deh neo lai hi kum, lha 8 ahi a hi, khulai a vah le le jeng ahi ta. Lha 8 lhin a hi, hiche lai a khu, Totekai chi, Totekai pen pa hi, chi, ka thingah na koma, thingphung koma Totekai khum hi. I holmo a le, Totekai phung a tin kisil a ne dup that lou a ne dup lou lou a Tote je khosa a hinkho na man. Ka ngaito nei ha le aneo lai khankho ho, aneo lai dinmun ho ka lunggel in le tuni chun ka lunga hin. Gel lou lou ding ti ding ham ahilou va le. Neocha khat ahi lai lung, ahinkho ho ka lunga ahung thah lang, avel in ka gel doh kit in. Ahile, ajou in ani ten ahin sei tan, Boilhing le anoi a anaopa hi kisang nong thim nan tin ahung kium jeh chun. Ama ma mi beisei hung hi toh ahile. Tahsa dol a dinga chu, Pathen in asem banga anu noitui jong hi, adei banga hi, nilhing lou khop a hinkho mang ana hi in. Api le apu hi noi langa um in kei le anu hi, hilai hin ka um lhon in. Ahile api le apu toh noi langa um chu ama hi aveiset behseh jeh chun, keini la ka um le, anu noi chep lou thotho chu api le apu in amani ko, amani in veu nom a umna lhon a umpi lhon in. Hita chu umpi lhon ahile, chuti khat hin api le apu hin in kou kit in keini ka che suh in. Boilhing chu kaga pui tou lhon a, kei hin chuni a vanga chu kakingaito lhon a, kei le anu hi. Chuni a hi kei le anu hi hou jong kakihou behseh lhon lou ahi. Kakive to lhon in, kakingaito lhon in le, chea vang hi, Boilhing vang hi, hitia hi hung dam jou din kana tahsan tapon, hichan hung seilen din kana gel pon. Town bus ana lhai lai chu ahin. Ahile, a town bus a hung kitou jong hi deh lou. Venong a pat na kahung uva hi a le, ama hi amit jong hah jou talou. Amit hah ta sunsun chu amit kang ana hitan. Ama lai vetna le, agu meimei, avun meimei hen tabang khat um le. Ahita chu, kahung tou, kahung tou a, kei le anu jong hi, ham jong kiham nom be talou. Anu in, ta kapoh lhon a, kei anga kahung tou lhon a le. Tuchan hin jong, ama jinei ahi a, kingnei ahi tah vang a hi, Bongmol tou khu kahin phah a le, Bongmol tou khu kei anga lam kajot phot phot le chu tuni chan hin kalung in kasumil thei hih pen. Bongmol kahin phah lai tah lhon khun, ham jong ham jou talou, hai jong hai jou lou khat nu chun, keini vang chun, api le apu jong hin, ya ilou ding thotho in langa nipu jong lhon tan ti ham, ti khop khat le kalunggel lhon um lou ahitai. Ham jong ham lou beh a kahin kipoh lhon chun Bongmol lamto, mitvepa, mitlang doctor pa in mai tou lamto kahin jot lhon khun. Hahdoh lal sasa in hung hahdoh in, "He nu, he nu, ei ngai lou hitam," ati le. Ama chu ni hilou tah lou sa dan ti ngaito vang chun, kei le nu chan ning la hin, kamitlhi in idon lhon. Ahin Pathen lungset jal in hinkho jouse chu Pathen a ahin. Tuni chan hin pui a, jinei thei a, hinkho kha hin pui jong chu Pathen ahin, i Pau Pathen loupina chang u hen lang. Ka ngaito ni ha le tuni nikho hin, na sei ma bang chun. Hitabang program jong hi mong ding a kitahsan lou. Ahilou va kei jong ka lunggel a ka ni koi pha lou. Nungah hinkho ahin man jong hin ka ngaito ni ha le. Ka chanu hi avangse. Mi vangse tah khat ka ngaito in. Ajeh chu tahsa lam hinkho a dinga jong ken jong mi pachon ding dan dol a hi chon louna tamtah. Mi pa dinmun a ka ni chon lou jeh a ka chanu jong hin akhang hoi lai ahilou. Aloi apai kom jeng a jong hi asan akhang hi aloi apai kom jeng a nom a, lungmong le lhamong a, mong thei lou kham a hinkho ka ni koi hi, ka ngaito le tu hin. Phat chesa ho jouse ka lung in akilang in. Na kitoh va hi, hichan dinmun a kingai a kilhun vang hin. Achesa chang ho hi ka tuni chun abon chu kei in thil bul a pat in. Ka lung in ahung tou lang, ahung long tou pen. Sei lou ding kati a nom kasah lou jeh a kahin sei ahi in, mipi hon jong in hethem peh uvin lang. Ahile, hiche dinmun ahung hi chun. Ahile, hichan ngem khat a hinkho ahin man jou hin, ahung jinei kit tan ahi, ahung hi a le. Ajinei dinmun in jong hin ka ngaito ni ha a le. Kei le anu hin numei chang khat hi, numei chang khat tabang kinei hi a jeh chu, ka hom tho behseh lhon. Nungah lunggel, agel ding a jong ka lungthim a ka ni gel pha nai lhon lou hi. Ahivang a chu, ama chu, keini het lou kah chu ama chu ni kigongpi hing tan chu hitan tin. Kei deh den kamchang khat cha jong boi, na jinei phat le hiti khat ti ding ahilou va le, hiti khat ti ding ta, dongma nei ding lang thu hen lang ahilou, ipi ding thu na chang khat cha jong ka sei lou hin. Anu hin asei man, asei man lou vang ka thei pon. Hichan dinmun a chu chapang cha dan a ka ni ngaito to ni ha le. Phulou helou in ahung jinei kit tan, ahung jinei chun kei jong ka lungdong jeng hi. Sei ding jong ka he hin. Akah le ka mong khat he ka ti jin, akah le atah khat he ka tin, hiti chun lunggel khat chu ka na nei in. Ahin Pathen lungset in thil ahung che, ahung che in tun, adeh in tuni nikho a kin ho hi ka ngaito ni ha le. Ama vangse ti ding he, kei ham in ajo lou ti ding he, ipi ti ti le ham. Asatha ding jeng jong hi, noi langa, boi masang peh chu noi langa, boi masang diu chu noi langa kium chun, anu toh hin, akibol ham ham lhon in. Chua tuna, vang thumpi a pong apu toh hin. Kabol bol in, vohcha kaga choi kit uvin. Vohcha hi khat hi tu li val ta, khat hi tu nga sam. Hung thing, tu nga lang hung hi ta. Ahi chu kachoh kit uva, ama hi pipi hen lang jong le, insunga kona chanu kilha nai, chanu lhah nam nailou i chun samasa be tha pi u ta ta chu lunggel ngaito a hai kan bol lhon a le. Anu hin, lha ni lha thum jou ahung hi chun, ai poi, i bol diu tam atin, kei hin, sakhi tup le ngalchang atup me ti te dan a na chu, iti tu ta lom lom kisei vang a, kum lhun lang nga hi tan, kum hung lhung hen lang le, agancha jong, tu nga pang, tu gup be hung lhing in tin, tu li pang, tu nga be hung lhing in tin ta chu, akibolpi vang lah le, themkhat be, vet lom, vet hoi dom kibolpi ta ta chu ka ngaito le. Kei ngaito pen pa chu mihem, kei ngaito pa bang chun chi kha hen lang le chun Pathen ka suhmilna khat ding chu hin tin, Pathen jong pha sah lou khat jong hin tin. Phulou helou in ka vohcha teni chu anin hung kijam doh kit tan le, kin toh mala, toh lou nan ka nei lo kit tan. Ahile chuphat chun upai um tapon, i kilo le, i chi kibol doh thei ding hitam, ti lunggel ngaitona ka nei le. Ipi pi jong le ta ka hung kitha got kit lhon a le. Ningkum langa chu, tu chung i gal u hi hung kipat til til chun. Akiboi sesu phat in, noi langa jong um thei lou ta chu, hinkho hung kiman le le phat chun langa ka hung doh kit lhon le. Lang ka hung doh lhon chun, anu hin ei poi. Gancha khat la jeng hitin, nao hi lhahna satha khat be bol lou a le melse tai ati. Ahile, hiche hin bol ding jong chu kingaito kit ni ha le, tulai tah a, hin la bang ga le tulai tah a, hiche kibol a, ipi pi hen lang le, chomcha khat be hai nom tadi te, khongai tadi te kati le. Hita chomkhat ka khongai ding kan ti a, ka hung kihou lhon le, Pathen thilgon jong hin tin, api ahung kisukha kit tan, api ahung kisukha kit phat chun, ama kin ding ka ngaito lhon pen pa ka tongdoh thei kit lhon tapon, kha ka sa mama jeng in. Ahile ta chong um kit na adin tuni nikho a hi, thil hichan kan seilona pen pa chu. Tuni nikho a kin ka toh theina pau hi, kin hung kitoh doh thei pa hi. Keima thahat vang ahipon, insung maicham ka semin ahilou vale, insung maicham hihen lang, ka changa hoilai hihen lang ka taona chun Pakai. Mihem hinkho a dinga chon ding, chondan nang neipeh u toh kilhon a, custom neipeh u toh kilhon ahi. Ka chanu Boilhing hi la, insunga kona, lhahna sa chang ka tha nailou, ahilou insunga kona chanu lhahna program chang ka manpi nailou hi. Tia hi Pathen koma taona ka man a, Opa, keima inchen nan hin nang neimu soh kei in, he soh kei in. Nangin na vankot neihonpeh a, na phattheibohna neipeh lou vale, keima mihem hina nang Pakai, imacha ka tohdoh ding um tapon. Mite masanga jum le maimon hepa, neilhah hih pen te a. Achang le kaji toh ka tao a, achang le maicham a, kaji kachate koma ka phon a, achang le keima, ka lou kona mun hijongle, agu a Pathen koma, agu a Pathen ka butna ka tao, ka taona. Tuni nikho hin ka ngaito na le. Keima nei le ngou imacha um pon. Pathen in, David in ka dan hoi a kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam ka ve in. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung hi atin. Hitabang bang chun, keima a kona, keima mihem hina a, siki makhai a, bol thei ding ham tia kingaito laitah chun, imacha mong mong boldoh jou ka nei pon, tohdoh jou ka nei pon. Ahivangin keia imacha kinepna ding umlou kei nunga, Pathen koma, Pathen a ka kingai a, Pathen koma ka taona. Pathen in eilolhitpi a chu, Pathen loupina dinga chu, hichan chu kahin sei ahi bouvin. Keima kihoithosahna le, ahile keima bol theina vang ahipon. Umlou a kona phatthei ahin boh, umlou kona lampi ahin sempeh chu Pathen ahin. Hijeh a chu Pathen hatna jal a hiche kin hi kitohdoh thei hi, katohdoh thei hi ti bou, katohdoh thei hi ti a chu, mipi ho lah a jong kahin phondoh hintin. Tuni nikho hin Boilhing jong hi kangaito niha le, langkhat a sei dingin, nalhunna ding lang thu ha sei jongleng ipi chom hideh pontin, sei hih jongleng ichom hilou ding ti tabang ahin. Numei hi akin nei nia thu iha seipeh ang la, konu aha la athei behseh pon. Ahivangin ajouvin nanin jong ahin sei tan, napate hon ahin sei tan. Mipi, ipi henlang lole, navailhun a, nalhunna a chu, ken kana sei jing kei in, adih in tun jong, nang jong, na u te, nalhunna te, pasal u chani seh seh nei lhon, ahi kit lhon kei le, napa bep bep ahi kit lhon in, kangaito niha le. Hijeh a chu nang hi alhung masa nahin, aban le nanao hung lhung kit ding ahin. Hiche kah lah a chu chang khat mei mei kavailhah ding nahi e, natoh ding le nabol ding pen pa chu. Nangin jong, namou chanpi ahung lhun phat le nasuhmil lou ding beh chu. Na u le anao hi sung khat peng alhon in, thisan khat ahi lhon in, amani hi akingailu sa ahi e, ti nasuhmil lou beh ding ahin. Hitoh kilhon a chu, nang nahin, chubana, nanaopa in, adam sunga dinga achenkhompi, aji ding, Pathen in ahin pe, numei ahin kipui pui ni le, nangni in, kilungto tah a lam najot khom tete lhon ni chun, nang nahin ahung lhung ding nu hin, nangman najih them a, napuihoi them ni chu kavailhah nom nahin. Ajeh chun, nangni numei, insunga numei hi mun chom, mun chom a, mi chom sa chom chi hung lut khom nei lhon, nahung hi diu ahin. Hiche ni a chu panlah dan nathip lou a, vaihom nathip lou a le, na u teni ucha chu nangni a, numei teni chun, akona chu kikhen thei ahi ti chu nasuhmil lou beh ding ahi ti chu. Chomcha khat na, neocha khat na. Hiche kahin sei mei mei chu, phatah tah a nagel toh chan, nalah toh chan, thupi lentah khat na kan khom ahi ti chu, achaina kahin sei hintin. Sei ding tamtah aum intin hijongle, sei da jeng katin. Tuin, jan lha chun, tute lang ho nahung kalson na ba chun, insunga ding hin, langkhat na asei a le, kasom jong hilou iti a ti thei hinai. Vangin, nupate ho, ahilou le pute ho ti a ngailut tah a thilpha tamtah nang nei bolpi ho chu kakipah uvin. Thilpha sim jou lou ti ding khop a thilpeh nei bolna ho chu. Keihon jong tuni nikho hin, thilpha nei bolpeh na chung uva, keihon jong thilpha kahin bolpeh nom uvin. Hiche chu hin la ving katin chou teng tah kale, aban ni chi kit reu tana. Amen. Bepan in selhah dungjuiyin program hani mang uhitin. Jan hei nahung gam konte ho, tute ho konin ngailut ponsil thupi tah, loupi tah nei bolpeh uvin. Keiho in bol lou dem kati le min bolpeh vang lah te bol teitei ngaijin. Hiche hi ichonna kasaman jao lou beh, aliu a kiliu. Sum hom tho lai tah a chi chonna hi. Vohcha khat kicha la tung cha ding ti hong kigel in. Koimo kasa lheh ang ti hi na, asem pam pum ho pum kisil diu hin tin. Ahilou le che kibol kile le chu. Ngailut ponsil ahi, ahi ni bol peh kihong kangailu ti vetsah nei jin. Phat ni le tau hitin. Sao sei louvin, program abana jong ni chal kit ding jeng chun, amasapen in, gamkon ho kan kou kou nahung dingdoh jeng diu hin, abenu hin, chulanga, ni kou toh uvin lang. Amasapen in, ahung kondoh na lang, ahaosapu te tau te haosapu hung lou le, haosapi hung am, amasapen in. Leisan haosapu ham, haosapi ahung jong le lungset tah in hung pe uvo. Ichenna khosung haosa hi, Aphapen hi, amasapen amaho hi pedoh phat ute. Akipe masat lou le jou khat a khosung lut mo kei aum diu e. Amen. Aban a kichi dungjuiyin tol hatang kate na phat sao lou ding in na. Thenmang, mi upa, kichi dungjuiyin kou jing kate na. Na kou masa e, kou nu kha tim louvin. Ahung la thei kha, ahung la peh uvo. Thenmang mi upa hintin. Abana Hoikhoneng mi unu. Oh. Nange nang na vang ko eni na na chan. Kha jong na kibe kha na kisil ding. Nong ji ji de tu ka. Nange hung ko mo. Pa me. Abana nu Hoihing mi nu. Te ka te ti ja sa. Ita la na uicha kita do la jing lai lu ka te ti la na. Abana nang kan ko kit ding e. Pa me. Abana Jamlet ate Pu Len. Jamlet ate Pu Len, ala thei khat, nung la pe uva ma am lou jong le. Ama hung ham. Ama ta nge lo. Abanin, Chinlam ate Pi Len. Chinlam ate Pi Len. Anga. Na kilom se le. Jan la kisei sei bang a pon ve jan kipon le na ve ngai ta va. To ka ve ban chok chok lam ka ni tiu le. Abana Jamang ate Pu. Bana Hoihing ate Pi. Hoiting jo ha. Oh. Teng chua kisun khel chap dan hin la ni ke team hin te. Oh. Hichea hi Tonglin ate Pu, Tonglin ate Pu Neo hina. Teng hi ama hung dingdoh peh hon o. Abana Lamneichong ate Pi Neo. Lamneichong ate Pi Neo. Abana ni kigopi liu Jamkholen ate Pu Neo. Ama ni kigopi keu hen o. Phat sot na lou dinga na. Abana Lempining ate Pi Neo. Ama kichai teng le Lunkhomang ate Pu Neo. Ama kichai teng le Lingkhohoi ate Pi Neo. Lingkhohoi ate Pi Neo. Ama hung kichai phat le Paogoulen ajipa. Tu chu mai boi kipa u he. kati sei sei pa. Starting nu hung ding to pe Boilhing. Ani ni in. Nang ni ja kin kimang thei bou ve. Mi la to din ja cha ke hon ni kisi hon ni la ni. Ni ve ki da. Chujou le kigin pe diuvin Thangboilal anaopa kiti na. Thangboilal anaopa. Nang huna. Ala thei khat hung la pe u na ma hi. Thangboilal anaopa hi. Khat la pe u. Hi, ala thei khat la. Tua hi, ima jouse mopo, moltho ding, tho ding, amin mo jong la lamtum ding, kana kap masa pen ding, abepa, niko ute, ma jala hi, tu jung vai kon thei hi ve. Abana, abenu Hechin, hung halo langa abenu Hechin. Ama jong ani kigin pe diuvin, tubul pa na, Khatminthang ni kigin pe u la phante, ban ban in. Ama tan hung kila ngai e tubul pa chu, boi lheh jong le. Tubul nu jong chun ko pai pai bo. Amani chu na. Haning tubul nu. Amani chu kichai ni ding te. Tubul nu. Chomkhat nga ding. Yo, kicha hi ta. Hichan chu hintin, abanin tu chunga kin loupi tah eitoh lhah peh u Boilhing dinga jong, vangthum kin eini peh u apupa hi pon khat kasil nom peh jeh uvin, apupa hi vensah ni hung dingdoh peh u tin, kabe nun pon khat hin pe le phante. Ina nuisat uva. Kabol mong mong suni. Kahai nuisat uva. Chan chu hitan tin, program na ngailu ponsil ibolpeh nauva tu, kihoutoh jiji lou le, hin thil hi bolkhel jong thei hin. Ipi jongle, tu chunga hi, kin thum tah ikop ahi tah jeh in, sathana toh, nulam chopna toh, naopuina kin ahi tah jeh in, John apupa hung ding tan houlim tan, tu chunga hi, katunu, tunu Nancy Tinnunkim, ama hi pute koma hung kipui jeh in, jan han hung pui tauvin, tunin pute in, ajoh le apupa ngel in, Pathen henga vangthum pehna aneipeh ding ahi tah jeh in, pute in imacha kabolpeh jou pouve. Thil loupi tah kabolpeh jou pouve, hijongle tunin katunu uva dingin thil kahin hon ahin vetsah u ding, gari jong kachah u hin na. Gari lentah kachah u hi, pute kipohna dinga. Hichea kitungdoh hi, gari ahin, songkhol ahin, kengko ahin, naopon ahin na. Chua sese hi ahin, nache suh jong le nakipoh suh diu tai. Sese hi, phondoh thei ahin, thil neocha jong na. Puten kabol thei sun vangthum pehna kaneipeh nau chan chu tante, bepa phat pe taute. Kipa umin. Jani a chu, jani khat vei ni ti ham. Baiya la hi naopui ding thu ahung kisei phat na chu, alen khat chohpeh ding kati kit le, ama la, ama kum toh hin a control thei lou ding toh kalungkham kit. Ei jong mi hahsa kihi veve tho. Jeep tabang khat um in, ahi chu kadoh a le, 17,000 atin. Ahile remote a control ding kit, ama chun achu meh thei kit lou ding. Ajou khat le, anu le anite ho, apa te hon kinah lou ding, kichu gat ding te ta chu. Ama tham thei pen ding te a chu. Hiche kachohpeh in ama chu kachohna kakou uva kavetsah a le. Gari neo hi ajat jat man nu hin Activa tabang khat jong ati. Ama chun thil dang mong mong adei lou. Alim na Royal Enfield an dei dan hi. Maban le hin Pathen lungsetna hi. Cha le nao Pathen in an pe phat le pasal hung hi nante. Ti dan na chong kinem ta chu ama numei vang jeh in hin ho Royal Enfield in jeh kan chohpeh hin na. Kipah kasa in Pathen in kakingaito ni ha le, keima la chapang khat kahi in, ahivangin thil hung lhung kangaito ni ha le, ikum le asim le neocha khat. Ahivanga thil hung lhung vet la la, kipilhin sah tete ngai ding khat mei la kipilhin thei lou khat na kium in. Tuni nikho in, kalung jong akidang ngam in. Ei, kei Pathen in keima la gilga eipeh. Chanu Boilhing a kona, achate ama a kona, chanute a kona tumel mu a eikoi a. Insunga kipui thei a eikoi kangaito ni ha le. Itiham khat kagel a le, khang hi gang kasa behseh in kidang jong kasa in. Ahivang langkhat a kangaito ni ha le. Hichan eipui lhung a, hichan a vang eiboh chu Pathen ahi jeh in. Avel in Pathen loupina chang hen lang. Tuni hi in, ajou in an sei tauvin. Kei chun midang khat chun maicham sempeh le kati le, apu ngel ngel in nangma, apu ngel ngel maicham nasempeh ding ahi ati in. Ka u te hon ita chu sei kit le. Da jong kada nom deh poi, alhasam pen hing ting hijongle. Ken vang imacha kapeh thei ding aumpoi, ken kabol thei ding imacha aumpoi, ken kabol thei top le, keima mihem hina a, akipa ni ding a, ahilou le mitvet da kabol thei pen chu, kei le api kahi in, ahilou le apu te ho ahin. Hichea kan pehdoh ho sese keihon kabol thei top uva kabol chu ahitan. Ham le vang dam theina hin pe ding chu Pathen ahi in. Hijeh chun keima, apu ngel ngel in Pathen koma, taona namanpi ding ahi ti jeh uva chu, kei jong kangaito na, kakigel a le, midang kasei ding chu, kakiphat lam lheh vanga chu, pamai kasa a, kahom tho kit jeh a chu, kiphat lam lou beh a, kahin lah ding ahi kati jeng a chu, hiche program chu keima hung kigong jeng kahi in, thudang tamtah sei talou in, keima, Pathen henga taona hin manpi inge kati. Semtil a pat a lamdang ngailou, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Keiho dinga jong kahou jing u ka Pathen, ka Pathen Pakai, kakipah e, He Pa. Vannoi leiset boina le hahsatna jat chom chom in um henlang hijongle ka Pathen, nangin tuni nikho a, o Pakai, nangin leiset chon theina lai dinga Pakai nang neikoi a, nikho sim theina lai dinga nang neikoi a, He Pa, nikho nasem le pha le nikho nasem ho Pakai, mang theina lai dinga nang neikoi toh chet. Nakoma kipa thusei in, namin loupi kahin thangvah in. Ka Pathen, ka Pathen, tuni nikhon kangaito e, He Pa. Keima mihem lunggel a jong Pakai ngaitona jong kangaito phah lou Pakai, mihem mi ngai lunggel ngaito a jong Pakai kamu phah lou. Mu lou lamsao Pakai kajotna gam uva hung jing ka Pathen. Ipi kama uva ahung lhun ding Pakai kamu pha poi, ipi jong He Pa, hetphah jong kanei poi, ka Pathen hijong He Pa, nati mina. Kei jong ka Pathen, kanu oi sunga kipatna Pakai, tuisih a kona He Pa, mihem eihin sohtu ka Pathen nang nahi. Ji neithei, cha neithei, oi koi ka Pathen nang nahi, namin loupi kathangvah e. O Pa, nati tuni nikho hitoh. Ji neithei, cha neithei a nang neikoi a, He Pa, hitoh kilhon chun ka Pathen, nati min nang o. Nangin Pakai, lai gilga masapen a Pakai, nang neipi Boilhing Pakai, chanu. Nang Pakai, melhoi tah nang nei. Ama jong ka Pathen, aneo va kipat nau. Na hinkho kha pia Pakai, ji nei thei a hinkho, he Pa, hin puilhung ka Pathen nang nahi jeh in na min loupi ka thangvah, na koma kipa thu kan sei. Hiche khel lampi a jong o Pa, hin na ti min. Cha le nao Pakai, nei thei na koi a, cha le nao hin thei nang na koi a. I toh kilhonna Pakai tuni nikho a he Pa, nangin phatthei na bohna he Pa. Chanu melhoi tah Pakai na pia. Ama le aji le, aji in jong Pakai an sumit in ka Pathen mi he Pa, pute ma anga ka Pathen he Pa. Ahin puina vo vo Pa, kin imacha bol thei ka nei poi. Nanga kona ham le vang Pakai, ngaicha a ka Pathen, pute anga Pakai, ham le vang ngaicha a ka Pathen, ahin puina vai. Keia kon vang Pakai, imacha pe thei ding um poi. Nangin keima jong ka Pathen, nei musuh, nei hesuh kei Pakai. Hinglel na dimset kahi poi. Keia kon jong Pakai, phatthei bohna koima ka pe thei pon ahi he Pa. Phatthei boh thei ka Pathen, ka hou jing ka Pathen tunin he Pa. Nanga kona na phattheina chu Pakai tunin. Ka tunu a din Pakai, ka hin thumpi ne. Ha chungnung pen ka Pathen ka tunu hi he Pa. Tahsa Pakai, mihem in chapang cha hin Pakai he Pa, ama lam hinkho Pakai, ahin jot ding kum le lha. Phat le nikho hoi o Pa, lungset tan. Mihem in jinga hung lhung ding ka kimu pha pouve, hijongle o Pakai, mu lou lamsau ahin jot na ding gam a ka Pathen, lungset tan. He Pa, nangin lhonpi jing in lang. Mite nuisat le Pakai, mite he Pa, musitna he Pa, hinkho hin mang lou ding. O Pakai, nangin ka Pathen, lungset tan. Akiheina lam tin a Pakai, nangin houpi jing in lang. Akiheina ding lampi chan Pakai, nangin komu jing in lang. O Pa, lungset tan. Avaikun teng le ka Pathen, vaikun khompi in lang. Availhun teng le Pakai, nang vailhunpi in lang. Hita chu tahsa nu le pa, pi le pu a dinga jong Pakai, api apu a dinga kineppi he Pa, tunu hung hi a. Anu le apa dinga jong o Pakai, kineppi. Chanu deitah hung hi a Pakai. Nangma loupi phongdoh thei ding le Pakai, he Pa hiche he Pa, Nancy jal a insung miten Pakai. Kingailutna anei thei dingin vo Pakai lungset tan hiche naosen hi vo Pakai tunin na koma ka taopi ne. Nangin adam hinkho, adam kumkho Pakai, nangin he Pa veng jing in lang. Dammo veisetna, lungdon lungkhamna behseh a Pakai insunga jum le maimo hin lhut lou din ka Pathen damtheina pen tin Pakai na koma ka tao ne. Tahsa lama dinga jong Pakai, tahsa chondan jenga jong pi le pu, nu le pa Pakai. A dinga Pakai, hi jing ka Pathen. Jum le maimona hi ahilou na ding o Pakai, nangin alampi ding he Pa, lhunpi jing tin na koma ka tao ne. Pakai ijakai bol thei ka Pathen, ken vang imacha bol thei ka nei poi. Chihna nei ka Pathen nang nahi in, houna bukim nei nang ka Pathen nang nahi in. Ijakai a, ijakai bu lhingset a, phattheina lhingset hung kondohna Pakai nang nahi in. Tunin keima Pakai apu in tahsa apu hijong ka Pakai ka Pathen, ken imacha pe thei ka nei lou. Hingjing Pakai nanga kona na vangbohna lhingset Pakai ka tunu a dinga he Pa kahin thumpi he jo bou ve. Hijeh chun Pa tunin he Pa, apu in Pakai nangma kona na thilbol theina ngaicha a Pakai vang kahin thumpi na Pakai lungset tan. Kam them lou ahilou le Pakai hetna bulhing lou kahi jeh in ka Pathen. Ka thum ding dol le ka vangboh ding dol banga Pakai kamchang lhah thei lou hijongle ka Pathen lungset o Pa nang nei subulhit pi in lang. Ijakai nang loupina chang in lang. Ka tunu ahi in anu apa insung mite na he Pa loupi pen ka Pathen. Nangma loupina kiphondoh na ding jong na vangbohna ngaicha in eihu hingpu ka Pakai Jesu Christa min theng panin na koma kahung tao ahi. Le, program achai lang, diu ta jin, ipi hijongle, phat, ichai masang uvin tu chung, nei Boilhing sunga hung kalsonga, inei te keu a kabe teuvin, kin le dong kanei nauva, ajo lang le, kiseh lang le, mi kikhan nung le, seong kana pon. Hijeh chun hoi le hoi lou le, kihon jong kathilpeh ho hi, mi lah jong phondoh kanom uvin na. Ti chu, naosen a chan phongdoh tauvin tuin, kachanu Boilhinga, akham kham a, thil kakanpeh ho chu kahin phonglhah ding ahi. Boilhinga chu le almirah khat ahin, chulai a khu namu diu ham lai khu, alen them lheh jengin, chutah le drawer ahin, chutah le fridge ahin na, chang thum chu kakanpeh thei u ahin, thil neocha cha baltin um le bel neocha chu kasei tapouvin na thengtah na, athupi pen a chu a, tua kahin phonglhah sese chu, tuchung Boilhing alhunna lamte ho le Boilhing ho, sa kathana uva kona, kabol thei sun u le, kapeh thei sun u, chuchu ahin, chuchu nahon hoi le hoilou le kipah tah in nasanpeh diu ahin tin. Ipi jongle tuin pung 3 jong hung nai lam thim tan, ikikhen vah ding tah jeh in, tuhin kahin kou le ahin kong tau nai ding jeh in na. Achom behseh in pung 3 lhing ding chan nang nu Lamneilhing hi, envelope khat peu tin. Ipeh jou jou le aman vahchoi la khat in san tin ahin kong tau nai kou le ahin neh diu tai o. Hung hen o, thil lekha hung kila hen lang khatvei hin jep lha kit hen. Huti ha, jeng jeng le. Kahet them lou he, jol a chu phat ong kahoi le khat chan alu lou jo a chu kei chun. Alu lou nam kati le, agam kon ten phat kon mang in tin, ajol a lhing vahchoi la khat in sa phat le, mi jouse pon ding tin, ahin kong tau nei pan anei le, ikichai diu te o. Phat poi jong achaina lam ahung hitan. Achaina lam ahung hi toh kilhon a chu, akichai chai le hin. Bepan, ahin kong taona eiman khum kal si, imacha kasei man talou diu ahi jeh chun. Jani chun insung mi ho koma chun, kamounu chungchang a kakipa nau kalungkim nau kasei tauvin, chuchu themcha khat, pute langa kona, neo neo an min phah thu hin mipi tunia, Boilhinga dinga, anu lam ho, anite ho, asopi ho, chule, apu api, hung ho jouse, keiho a kona, keiho kamchang chat a na ja lou, jania insunga customer khankho dol a ini bol uva, ani ja sese bou na ja u ahin. Hichu neocha khat ahin seidoh u ahin. Tuni hin ahung jouse, masanga jong hin, kalunglhai nau chu puten ahin phon seh seh u hilouvin. Insung mi ang kalson jouse hi, kalunglhai dungjui uvin ipi ham, kakhum nom u, kabol nom u nei tamau leng, tuna hi, vetnom kauma kaum mei thei u ahin. Hichu akibol jou pon, ahin, kakipah uve, sanu mantam tah, tunia keiho a dinga, mounu mantam tah nei sopi uva, hiche hi toh, dan lhingsetna, tile, custom iti pau hi, eiho, midang in anei lou ahin, eiho, Kukite hin inei lou ahin. Custom iti, midang anei lou, custom eihon unique tah inei u hi pen, khankho iti pau hi. Hiche hi, akijih tho hilou, aban aban a ipu ipa te, aban ban a ahin bol u chon ho hi, hung che, hung che in. Tuni hin, puten, nupaten, puten ngailut tah a neisan uva, ngailut tah a neilim bol u ho hi. Kipa thu kasei lou diu chu, kanop lou jeh uva chu, kapan. Insung tah khel in midang in jong kisei dan tin nang chapang pen hi jong le chomcha khat hin sei o tin ala hung sao kha mei thei ahi. Ati a chu kahung mo din jing ahi. Kilom tah in, akhel akhel in neibolpeh uvin. Ipi ham tile, insunga lhadonna, apate, pute langa, ahi ding dol tah in neibolpeh uvin. Tuni in, Boilhing hi, neipedoh thengsel tauvin, kamounu hi sese, ahi talou, keiho ahitai ti hi, keihon jong, kicheh tah in kahe uvin, kakipah nau kahin phondoh u hitin. Chubanin, Boilhing chunga hin, Boilhing aputen, Boilhing pute, iputeu, Boilhing chunga hin, taona kilom tah in, ipu ipa uvin, eineipi kit uvin, chuho jouse hi, na ibol jouse hi, keiho ahin na, tia chu kipa thu kasei u ahi. Chu chungchon a chun, Nancy apu in, tuna chaina gei in, Nancy apu in achunga vangbohna lhingset, Pathen a athumpi in, pute a kona vangboh kachan ho hi, hicho hi iti kipa thu, achaina kia, seithei u jongle kasei lou diu ham, kati jeh uva chu kahung dingdoh u hin tin, ipi hijongle, kakipah uve, neilim bolnau, neihosahna ho hi, Ahung kon te natuteu hin lhingset in keiho hung konna sangin nahon neisan nau le neilimbol nau, neichoi nau hi kakipah lheh uve ti chu kahin seidoh hin tin, chomcha kahin seina hichan hin tin, kasei khel um le kingaidam ute. Kipa me, kipa thu, gamkon tia konin kipa thu ni ngai, kipah lheh jeng in keiho jong. Tun phat chaina ni toh kilhon in, nu Lamneilhing in vahchoi la khat sahpeh utin na, ibonchang itokham ni, ibonchang ning tin vahchoi la san tin, aman asah chai chai le upa Seikholen taona mang dingin an kou tin, an kou taona toh hi ding tai. Hello. Sum Pakai chenna, insung nom taokhomna mun, insung nom kichamna mun ahi. Nu le pa kilungtona, te le khang kilungkhatna, chamna in chu leiset a vangam ahi. Lungkitoh a taokhomna in chu, ngailutna le chamna noiya ho, mitlhi pum a taokhom insung chu, van lhagao theng chenna in ahi. Chate sei ngaina insung, thu ngai kichuna insung, nu le pa din hin manna um e. Thutah thudih kiseina, thilpha bol kichuna in, phattheibohna chungnung chang ding ahiuve. Lungkitoh a taokhomna in chu, ngailutna le chamna noiya ho, mitlhi pum a taokhom insung chu, van lhagao theng chenna in ahi. Nisea kinahna in, nisea kiphunna in, mi loisena munna insung chu, sana gangkan bong jongle, kipana mun nei jou lou, achaina ami tin in ajui jing e. Lungkitoh a taokhomna in chu, ngailutna le chamna noiya ho, mitlhi pum a taokhom insung chu, van lhagao theng chenna in ahi. Pathen loupina chang tahen. Kipa me, vahchoi la ngaitah, lungmon um lheh, lheh lam lheh jengin tun, taona nei ding pa, i kou taute. Len nangho jouse hung pang un lang, kei ogin in hung pang katin, taona ana mang tau hite. O ka Pau hing jing Pathen. Noi leiset ka lennau mun hi hahsatna gam hijongle, tuni nikho in ka sopipan, ka pu ka pa teu chonna dan phatah napeh banga, tunia jong jui thei a, kin le dong ijat ham khat hin sutlha thei, Ngolso thei a nei koi jeh uvin na min loupi kahin thangvah in ahi. Pakai, tu le tu jeng jong hin, chanu lhahdohna ahi. Chule, tu le cha kamu ho kipuina ahin, nulam sanggol kichop khomna ahi. Phat ho jouse kaman u hi, mihem le nang dia kibol kha jouse kamaban hinkho a dingin, na phattheina eipeh diuvin jong avel in nahenga kataovin ahi. Pakai, kachonnau phatah kajui jou pang uvin, an neh tui don, nupa pipu, nulam sanggol kabonchauva kahung umkhom nauva nekhom donkhom ding kahiuvin, mihem in kamu theilou thil tamtah noiya umkhom kahi jeh uvin, kaneh ma uvin ka inkoum neisuhtheng peh uvin lang, an neh adon jouse a dinga tahsa jong damna, oivana dangnouna hi a thahatna sonna dingin jong, na phattheibohna ngaichan kahung taovin ahi. Kasuhkhel u aumkhah tou le nei ngaidam un. Nadei banga kiboldoh jouse nachate maban hinkhoa nikaihoi nichintup nau puihoi nangeh puma, Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Amen. Kei hin dan nalunglhaina hilou, nadei chu he a ken bol jou lou. Selei tui kino kapal lai hin, kipalna tam ding lou ihim hi. Ahin nalungsetna nei kai jing, ka Pakai, kei dinga nang ding jing. Ima hilou, kei chan neipe jouse ho, lhasam kei Pakai, nangin khoto. Kalungin gel theina nei hi, kahinna he khenna neipe hi, kalunggil a kan thangvah jing nai, nei chom ngailutna hi, O Pakai. Vannoiya thilsoh ho kavet teng, vangsetna toh jing u lalele. Kakhut le kenga cha jing thei hi, damona kona nei ven jing hi. Kale kahaimil jina kasai, ngaidam kahin thum e O Pakai. Ima hilou, kei chan neipe jouse ho, lhasam kei Pakai, nangin khoto. Kalungin gel theina nei hi, kahinna he khen